Alhamdulillah. Hánnaye manúic mainné dé. Bout din fore lamba wakiya, kesi dahái lamba wakiyare cór mazé aní felailam. Bout din fore bout mac baade hánnattún bacca óiye dé ibá, ibá óilde maiyafua. Ibá óilde ki bole? Maiyafua. Hánnaye Allar dorbaror mazé ki hoiyé hotá inore abbar Kuran Córifor ayator mazé tuli der. Kuran ibá eto boro kitab dé, 1 lak bosóror hotá saile Kuranot faiba, 10,000 bosóror hotá saile Kuranot faiba, 3 lak bosóror hotá saile Kuranor mazé faiba. Ei Kuranor dilla goñt hotá bair goróiya duniyar mazé hono ek hóbor no niyole. Íbar zomana loi, maiyafua íbar zomana loi, añárar Rosulor zomana loi, bout, ekbar óile 5,000 bosór duri, ekbar óile 5,000 bosór. Hánnaye manúic mainné bacca óiye, hánnaye ki hoór? Ó Allah, inni wada'tuha unsa, añí to uggwá fua biyailam de Allah, maiyafua ya. Ó Allah, ibá tor góror mazé hédmotolla háribo né, tor gór Baitullah lla, tor gór mosjidolla maiyafuain keéngori hédmot goríbo? En hoiyére kolfona gorí gorí nizor zubanottún hotá iín niyalar. Bái mor muhtaram dustó buzurg, Allah Kuran Córif mazé boyan diyé, ó Hánna, tui ocánti no óis. Wa inni sammaituha Maryam. E Hánna, tamam duniyar mazé aijjó Moriyam hoó de maiyafuainor nam no rakí. Añí Hódaye tor zerfanor nam rakí dilam, ibár nam óilde Moriyam. Ki nam? Ki nam? Moriyam. Kuran Córifor mazé 2664 ayat asé. Honó uggwá maiyafuar nam loiyére Kuran Córifor mazé ayat no aiyé, Moriyamor nam loiyére ayat aiccé, hoçé aiccé? 28 siyarar mazé Suraye Taharim hoó de Allar Rosule modu haram goijjé de uwá, Suraye Taharimor ahéri fistar mazé Moriyamor nam aner. Wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat minal qanitin. Ehón Moriyamore loi ma Hánnaye diya gor. Allah hoó de tor maiyafua ibá mor tottór bari, tui degói borabor ze mane mane degói. Manúic hoó de cíci yián borabor diba lagibó. Manúic fura gorón wajib. Manúic fura no goille gunáhe kobira, torok gorón gunáhe kobira. Hánnaye fua toiye Moriyam, maiyafua. Ibá Baitul Mukaddosor mazé dite za. Abbar Baitul Mukaddosor imam óilde Hozorot Zokoriya alaihissalam. Honna bole? Hozorot Zokoriya alaihissalam. Abbar Zokoriya alaihissalam hoó de ibá Bibi Moriyamor maye Hánna, Hánnar boin zamai, Alir zamai. Honna? Hozorot Zokoriya alaihissalam. Ehón fua uggwá Baitul Mukaddosor mazé dito sar. Fua ibáre kamra bañdiyére mosjidor dhakor mazé kamra bañdiyére fela no foribo né? Foribo ki no foribo? Ibá górot dibálla hoiyé de, mosjidot dibo hoiyé. Hozorot Zokoriya alaihissalame hoó de, ó boin, ikkán tor zerfua ibá añí faliyum mosjidor bútore, tui zeto manúic mainnos, añí mosjidor bútore alok gorí kamra bañdí di, thaimor uore dud hábaiyum, nasta hábaiyum, beggín hábaiyum, Allah fala boiya, añí tor zerfua ibáre añí zimma loi añí faillum. Wa kaffalaha Zakariya. Baitul Mukaddosor saro atarafor maincé de, "Ai Zokoriya, ai Allar foigambor Zokoriya, tui maiyafua ibá fali no fariba. Maiyafua ibá tuáñr átor mazé di falibo buli manúic no goré." Moriyamor maye, "Añíyo faillum," ite hoó de, "añíyo faillum," ite hoó de, "añíyo faillum." Maiyafua uggwále beggún hárahári der. Beci cúndoijja maiyafua accíl Bibi Moriyam. Onora hotá buzí faron na? Hotá ki hoiyé de, Allah fua donor mazé hondilla kabel, Allah fua donor mazé keén takot, aijja híndilla biruddé ham gorí gorí Islam dormo borbad di félai diye, iyan dahá zar moksud iyan, gura moksud iyan, wakiya on mani gura moksud iyan. Onora baáre ekku no matiyo na, meherbani gorí. Añí onorattú maf sai. Ere hotá ere hoir moto añáre zehán lori zaibo. Zehán loile moto ar ki hoi nai, hoi no fari. Toi Bibi Moriyamor théri diye gura fua, gura zadu fua niye de. Hozorot Zokoriya alaihissalame hoó de, "Tóile ham goró, ere añárar decor mazé ekkán ekuti sora asé." Ekuti sora hoó no buzó? Zuar bera nai, mikká zat táke de. Inor hoó de ekuti sora. Añárar decor mazé ekkán ekuti sora asé, uggwá uggwá holom felo, nam di di, habos lagai di di, uggwá uggwá holom felo. Hoçé? Sora iyanor mazé zar holom mazé asé fanittún uzan uçí aibo. Zar holom mazé fanittún uzan, añí habos no de, ayat ín fori no fari de, bein ayat ín asé. Ín bain sóge dekír ayat ín asé. Habos no de, ek kuturi de fori no fari de. Zin mone turi ín fori de na. Zar holomma uzan añçí uçí aibó, ita maiyafuwa ibá zimma loibó. Íbar andáror mazé rakíyeré fua íbaré falana salana goríbo. Beggúne holom félaiye, Hozorot Zokoriya alaihissalame holom ekkán habor lagai di, Hozorot Zokoriya alaihissalame ekúti sarar mazé habor holom félaiye. Holom beggún bái giyé goi. Hozorot Zokoriya alaihissalamor holom dase, fanir dase uzan uçí aiyér, foro alhamdulillah. Hozorot Zokoriya alaihissalam fua íballa buli Baitul Mukaddasor mosjidor mazé daudi kamra bañdí, kamra bañdí baade ono hujurar bútore rakí di, thaime thaime dud hába, nasta hába. Mane, óite, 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 fua dase toto, toto lañçi fare de thaim loi, fua e hoijja, hoijja mati fare de thaim loi, bamma dhaki fare de thaim loi. Ar ekdin Hozorot Zokoriya alaihissalam kamra bon gorí bar mikká ki hami nile dawot dibálla, Allar bonda ókkolore dawot dibálla nile. Eçé Atikká zerbar hotá monot óitte, bibi Moriyamor hotá monot óille, "Ó Allah, bout thaim ói giyé, añí zerbar bát hái no fari, nasta hái no fari, hono behúc ói gel gini goi gura maiya bo, thaim to beci ói gel gin," hoi duri aiyér Allar bonda tala kuri sar de. Bibi Moriyamor dahot di dhoóñr ekkán tali loi, bemusimi gula loi, bibi Moriyame Allar bondar nasta hár. Zure bolo subhanallah, la ilaha illallah, Allah, Allah, awaz do, Allah, Allah, Allahu la ilaha illahu. حجر میں تو ہے اللہ، شجر میں تو ہے اللہ، قلبوں میں تو ہے اللہ، لا الہ الا اللہ۔ Bibi Moriyame, ó Zokoriya alaihissalam tala kuri sar de kamrar bútore, bemusimi gula hár. Ki bole? Bemusimi gula hoóde tormus, tormus no fade zomanar modde tormus hár, kira no fade thaim modde kira hár, goyam no fade thaim modde goyam hár, bemusimi gula hoóde de fura iye. Bafre, Hozorot Zokoriya alaihissalam ki taajjub. Hozorot Zokoriya alaihissalam hoóde, Zokoriya alaihissalame ki hoile hotá ine nobir derbar Kuran ayat dage. يا مريم أنى لك هذا؟ Ó Moriyam, ín tui hoçé faila? Hare hoilo de? Bibi Moriyamore hoilo de, gura maiyafuwa ibare. Hozorot Zokoriya alaihissalam hoóde, "Ó Moriyam, tui hoçé faila?" Añárar decor fuainde ki hoibo? Mamaye diye de, babaye diye de, en no hoibo? Ó futtore gail diba hone diye, mamaye diye de. Ó fut iba hone diye, babaye diye de. Hé, bazarottú aile mottó fuaye ki kúze de bazarottú? Baba, añáre nasta de, baba, añáre en no kúze, onora to onora fuainde no kúze. Kitab wala Moulana Thanvi rahmatullah alai, bicco doboror musannef Moulana Thanvi rahmatullah alai, zibun Allar woli, sára duniyar maze dik baza, Allar woli, Allar zominor maze hettor woli ókkol no guzore. Mufti Shofi alaihir rahma, zibar tofsir loi añárar ustad ókkole, ustad ókkole añárar tofsir foraiye. Mufti Shofi alaihir rahma boyan dedde, góror maze hono manúic gorilai, tuáñrattú zodi fuziyan táke de óile, fuziyan zodi nasta kúze de óile, ó fut Allah maribo, bafe nasta di no fare, maye nasta di no fare. Ó Allah, añáre nasta de, hoi Allattú mag, fuaindore tiañ di di, Allattú nasta maga, bát maga cíkiya. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Ibar cán beci dor, ibar cán beci dor. Kete tormus kete halle bái? Óde Abdus Somod báiyor. Har bole? Abdus Somod báiyor. Tormus kete hodo. Allah hodo niya na. Kete har hodo niya Allah, iyan ar kete. Duniyar maincé ki hodo, Abdus Somodor kete. Maincé beggún ekbar no faile 10 lak faibo, ekbar no faile 30 lak faibo. Iba kete meha engula de zodi hodo har kete, hodo Abdus Somod báiyor kete. Iba tui zai fusar lole hodo har kete. Hodo bái ar kete bái. En hoó ki no hoó? Zar sistem hoó na. Allah ekbar no hoó, en ar. Kengori? Allar kene hoór moloi sáb? Añí nize no fari de, añár bibi loi, fuziyan loi, beggún loi zai, alu soi, dhoóñr dhoóñr meri dalare báñgi guri guri tormus loi de, añí no hoiyum ne ar buli. Allah hoór diyan tor niki tóile, añár áte goijje de, añár át tin ekkán añáre di fela, tui ki loi goros sai? Añár theng loi añçi añçi goijje de, añí di de theng, añár theng añáre di fela, ki loi goros sai? أأنزلتموه من المزن. Are, Allah hoódde asmanottú zorai di dine tura diyódde. Théng datin añí di dine tura di, tura diyós de. Añár cílle goijjós de, tui keéngorí keti gorós de sai. Tóile keti ín asólor mazé gorós de hone? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bibi Moriyamor fusé dán no lake haza. Ai Moriyame hoçé failiya? Bibi Moriyame ki hoiyé? Huwa min indillah. Ó ma, ín Allar torfóttun aiccé de, foro alhamdulillah. Ki hoiyé de? Allar torfóttun. En hoiyé montor Hozorot Zokariya aláihissalam ar de ina bolte etto matá mazé hát di boi. Duno sókor faní di félar. Or, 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 faní di. Háttun. Hozorot Zokariya aláihissalam ya boc 100 bosór óiye. Har boc? Hozorot Zokariya aláihissalamor boc 100 óiye. Hozorot Zokariya aláihissalamor bibir boc 90r uore, 90r uore. Ar zonom óiye bátayo háñc nefas uçí giyé. En thaimor mazé duniyar ekkán dostur asé, uggwá maincé ekkán dami ciz faile ar zonottú ekká arzu lage, lage ki no lage? Añáttun uggwá fua mole óiye, yián hoile tuáñttun nola bille fua tuáñttun uggwá asé, añáttun uggwá fua mole óiye to, en ekkán arzu no lage niki? En ekkán arzu no lage? Bibi Moriyam zettí niki bemusumi gula Allattún magi hár. Hozorot Zokariya aláihissalam to 100 bosór óiye uggwá fua no dehe. Bibi Moriyam, one ki nam hoó de, Zokariya aláihissalamor bibi asé 90 de, 90r uore boc óiye, zonom boijja baza háñc nefas uçí giyé, fuain sain no deke. En thaimor mazé Zokariya aláihissalam de asé hañdiyére matár mazé hát di Allattún dua mager. Ken hoór? فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. Ó Allah, more uggwá fua de sána. Ó Allah, more uggwá fua de, al goríbolla no, zal gorí aró fuain magi de kiyólla? Ó Allah, añár hañdor fosol óibolla, al goríbolla, ó bor bazaror mazé zai de ki nam hoó de duan goríbolla, añára fuain magi de dhoilla bodhoilla, Allar banda etolla fuain no, añárare ni zeglati gori zeglati mare. Hozorot Zokariya alaihissalame fua magi de, Allah, mui tuáñttún uggwá fua magi de, Kuran edde hadisor nobuwotor miras faibolla, mui tuáñttún uggwá fua magi de, بدعائك رب شقيا. Allah, tuáñttún dua magiyére honodin de asé Allah mahrum di di nai. Ehón Hozorot Zokariya alaihissalamore fua diya foredde, bibi zonom boijja baza, 90 de 90r uore, beça 100. Allah hoó de, Zokariya alaihissalam zettí dua mager, en thaimor mazé Hozorot Jibril alaihissalam aiyóre awaz der, يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى. Allah hoó de, Zokariya, Jibril alaihissalam to hóbor diya, ó Zokariya, Allah bóle tuáñr uggwá bóle morot fua dibo, morot fua ibar nam bóle Yahaya óibo. Tamam duniyar mazé aijjó bóle honóke Yahaya bóli nam no rake. Ín yá no rake, yá honóke aijjó Yahaya no rake nam. Yar age no rake, honóke Yahaya bóli nam no rake. Allah hoó de, ó Zokariya, يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى. Ó Zokariya, Allah malike tuáñr uggwá morot fuar kúckobori der, ibar nam de asé Yahaya óibo. Mane, لم نجعله من قبل سميا. Yar age honóke Yahaya hoiyé nam no rake. Foro alhamdulillah. Zonom boijja baza. 90 de 90r uore giyé maiyafuwa, háñc nefas uçí giyé. Beçar boc 100 bosór óiye, yar bade fua hone diye? Hone bái, hone diye de? Allah, mor muhtaram buzurg dusto, Allah fua donor mazé ke ke kabel ne beci kabel? Hozrot Moriyam alaihassalamor hotá fúno. Gusol hánar bútore foil, juwanir foil gusol. Gusol hánar bútore goille gusol goríbolla bóli, fak óibolla bóli, فاتخذت من دونهم حجابا. Sura Moriyam 16 farat. فاتخذت من دونهم حجابا. Ó báiyain, Islam dormo kene borbad dor? Oinno fuar hañsé zaiyére, ere zai Allar banda ókkol fua kene magor? Fua magile háttun maga foribo, hoó zai. Háttun maga foribo? Allattún maga foribo. Fua Allah donor mazé beci kabel. Allah fua donor mazé beci kudurot rake. Óine? Mor muhtaram buzurg dusto, Allah malike boyan der de. Ar Moriyamor hotá gán ekká tuáñra fúno. Bibi Moriyam zettí foil juwan óilo, sane cúrjo no deké, gusol hánar bútore zaiyére gusol goríbolla bóli bari taze kuwaiye. Allah hoódde, فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. Uggwá mortor cókol loi, uggwá maincór cókol loi, eçé gusól hánar moton manúic uggwá bóli goi. Hoçé, bibi Moriyame gusól gorédde re. Tó bibi Moriyame ki hoiló? Gusól hánar moton ki hotábattá solér, ín Allah bade ar hone kiyá zane né? No zane. Gusól hánar moton ki hotá solér de? Manúic goillé de ibáre, bibi Moriyam loi ki hotá solér de? Hotá ín Allah taala Kuran Córif ayat banai di félar. قالت, bibi Moriyam hoódde, قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. Ó Allar banda, añí Rahámanor fana sair, tuáñttún añí Rahámanor fana sair. Tuñí meherbani gorí ere gusól hánar bútottu niyói loi zogói. Añí Rahámanor fana sair tuáñttún, tuñí zodi Allare dóro yó de óile, tuñí ekkána gusól hánar bútottu niyói loi zogói. Manúic goillé de ibáre hoódde. Tó ibá juab dedde, قال, zibá goillé ibá hoódde, إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. Ó Moriyam, tuñí more dikí félaila, añí Allar uggwá dhakkuwa, añáre Allah tuáñr hañsé di felaiyé de, tuáñre uggwá bóle fak saf uggwá bóle fua dibo, morot fua dibo. Zure bolo subhanallah. Saya, cani cúzzo no deké, morottún cúzzo no deké. Morottún de dekíbar hotá bere, cani cúzzo no deké, héndilla maiyafua uggwáre hoódde, tuáñre uggwá Allah fak saf uggwá morot fua dibo. Tó maiyafua ki hoó? Ín hé zobanar mazé nazil óiye de ayat no. Ín nobir zobanar mazé asé de ayat. Bout duror zobanar Allah taala Kuran Córif aní dehá de. Allattú keén kudurot asé ín dehá de. Tamam gura waz mili, añárar waz beggín mili, Allattú beci takot asé, e biccán dilor mazé zoma goille bíra far. Bái mor muhtaram buzurg dustó, hozrot. Manúic ibá hoódde, añí uggwá Allar dhakkuwa, tuáñre uggwá Allah taala fak saf fua dibálla, añára ká diya báibolla Allah di félaiye de. Tó bibi Moriyame ki hoór? قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. Ó Allar banda, añí to zena goróiya no, añí to burai goróiya no. One, añáre honó uggwá morot fuaye dóribar hotá félaiyóre no uggwá deké, añáttun hone cekka fua óibo. Hone hoódde, Moriyame hoódde, añáre uggwá morot fuaye dóribar hotá félaiyóre, añáre uggwá honó uggwá, one cani cúzzo no deké, añáttu hone cekka fua óibo. En hoódde bibi Moriyame. Tó bibi Moriyame ki hoitó sar? Tó aiccí de ibá hoódde, قال كذلك ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. E Moriyam, tore baf sára fua, tore manúic sára, zamai sára fua dibo de mamala yiánore duniyare banaibar bout házar bosór age lóti Allah faisala gorí félaiye, Allah fua di fare, zamai sára Allah fua di fare. Kitabor mazé boyan dedde, ibar nam óilde Hozrote Jibril aláihis salatu wassalam. Bibi Moriyame gusól hánar bútore goillé de, ere bazu kuwaiye de thaimor mazé Hozrot Jibril aláihis salam fisóddi ai Hozrot Moriyam aláihis salatu wassalamor sinar mazé fú gorí uggwá fú diye. Kitabor mazé lekédde, Allar banda, añárar maa boinaindottún bacca óile gan mazé 9 mac 9 din bade, 10 mac 10 din bade, zeto mac bade ówa fore, eto mac bade ói. Bibi Moriyamor sinar mazé, zeto mazé Hozrot Jibril aláihis salam fú diye, ehón bóle 9 mac 9 din baccar dóilla, Allar banda bacca óibar ottu giyé, foro alhamdulillah. 9 mac 9 din song gorá no fore. Ekkán sual foida ór, onora gorí no zanor, añí gorí dehái. Thaimor uore onorattú mone tuillé sual ói zaibo. Allar ettór uggwá foriska, bibi Moriyam, zibá cani cúzzo no deké, en uggwá maiyafuar gusól goittó thaimor mazé, en birostor gusól goittó thaimor mazé, Hozrot Jibril aláihis salam golilo kiyá? To sual no niki? Dhoóñr sual no, ibáre golilo kiyá, goli failló kiyá? Kitabor mazé boyan dedde, onora añárattú ainno de ze zendilla maiyafuain dekíle ilim masor matár dóilla ói zagói. Ene, maiyafuain de morotfuain dekíle zendilla matá hóraf ói zagói, cáhawotor madda asé de tolla. Ó Allar banda, forista ókkol morotfuain no, maiyafuain no. Ítarar Allah nur loi banaiyé de, ítarar zikir óilde, ítarar hána óilde Allar zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, Allah, Allahu, la ilaha illahu. Allar forista ókkolor hána óilde Allar zikir, ítara maiyafuain no, morotfuain no, etolla forista ókkol zaiz. Insán insánolla jaiyes nái. Hotá buzó no? Yar baade bibi Moriyamottún bacca óibar thaim óiye, فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. Bacca hálas óibar zettó thaim óiye, beci duror zagar mazé zai giyé goi, bout dure zai foóñiccé goi hone bibi Moriyame. Ere zai baade mor mohót قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة تساقط على إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Bibi Moriyame kurma gasor bagan asé de, kurma gasor baganor bútore goillé goi. Ki loi? Bacca gar loi. Bibi Moriyame hoi ekkán hotáre monot gorí ki hoór só? Ek lombor mazé, Allah, añáttun bacca ehón gáte aijja baijja hone kiyá no fúne. Añáre maincé hoibo, foran hóraf óiye, dosón Allah hóraf óiye, en hoibo. Ekkán ocánti. Dui lombor mazé bacca ibá hálas óibar cóti doroni lage, honó uggwá doroni nái. Ar ze, ono bái, ze kuri bóle anda fare, e kurir bóle fuñde zane, Allar bonda, en ekkán bosón nái né? Óine, bacca hálas óibar cóti ki duk faibo, iyanor ocánti ekkán. Ar bacca hálas ói bade biyotir fet bóle maye uddá gorai no fare. Bacca hálas ói bade ki háibo, iya ekkán fikir. Hoi ekkán fikir loi bibi Moriyame zubanottú ki hoór? مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Ó Allah, bibi Moriyam hoói decór mazé nam uddá no táito bála óito, age lóti ekkán mori zaito mui beci bála óito, en hoiyére mout mage. Hone? Bibi Moriyam. Hotá iín holfana gorédde thaimot, ekkán agor nise mikká ekkán zagattún uggwá Allar bondaye awaz der. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. Hozrot Jibril aláihis salam, ó Moriyam, tuñí bóle perecani no óiya, tuñí faní háiballa, gusól goríballa, nasta háiballa, kissú bóle no bábitiya. One tuñí bóle mikká ekkán nozor gorí só, tuáñr mikká ekkán nisor mikká nozor gorí só. Nozor di saádde takkara ehón sóra haçi di, sóra bañdí di ehón tottaza faní, Allar banda, sóra faní, sógor faní dilla bóle faní za cúru óiye. Foro alhamdulillah. Sá loi Hozrote bibi Moriyamottún bacca hálas ówa loi borabor ói giyé, foro alhamdulillah. Bacca to hálas ói giyé ehón. Ehón bacca hálas óile hána fina hár fore? Allah Kuran Córif mazé boyan didde, bibi Moriyamore ki hotá hoiyére cíkai der, Hozrote Jibril aláihis salatu wassalam aiyére hóbor didde, وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. Ó Moriyam, kurma gasór ekkán gorí gujja dóri, kurma gasór ekkán gujja dóri, tor ikká taniyére engori gozar amara tottaza tottaza kurma zoribo, tui de asé háit faribi. En hoiyé moto Hozrot Jibril aláihis salamore bibi Moriyam hoódde, ó Jibril, añí hotá yián buzí no fari. Añí añár mou Zokoriyare Baitul Mukaddasor kamrar bútore Allattún magon sára, Allar tálibor idase bemousumi gula diyé. Aijja añáttun bacca hálas óiba de kurma gas kiyólla ariyé, añáttu kurma há foittó. Hone hoódde? Bibi Moriyame háre hoódde? Hozrot Jibril aláihis salamore. Allah hóbor dedde, ó Jibril, añár Moriyamore ekkán gorí hoiya, añár Moriyamottún añár uore muhábbot accíl de, mazot diya hone kiyólla muhábbot no accíl. Bibi Moriyamottún de hone hon bacca hálas óiye, ibar nam óilde bóle Isa aláihis salatu wassalam baf sára foida óiye de. Mor muhtaram buzurg dustó, Isa aláihis salamore deikké montor bibi Moriyamottún azor azor laiggé acer. Ó Jibril, hoói do, ehón kurma gas lariyére ibattún gula há foribó. Age kissú lara sára, guman sára rizek añí hábaiyí. Ehón kiyólla no hábar, ibattún lari há foribó de kiyólla hoór karone? Muhábbot di barat óiye goi, muhábbot di barat óiye goi. Nizor fua Isa aláihis salamolla bóliyére muhábbot eddur giyé goi. Etolla ehón kurma gas lariyére kurma há foribó. Zor bolo subhanallah. Añí cádi cúdi hotá ki hoiyé de bái, fua donor mazé Allah kaka kabil na beci kabil. Aijja hé Islam dormo ze Kúdaye goriyan bañdí Islam dormo ei cíyar de Allah fua donor mazé kabil. Allattún, Allah zin zen mone hoó en gorí farar takot hattú asé de. Allattún aijja tuáñra hattú de fua magor de. Allah Kuran Córif mazé boyan der. Islam dormor kitabor mazé Allah boyan der de, له دعوة الحق. Allah Kuran Córif hoódde, له دعوة الحق. Magonor hók óilde añí. والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Ze maincé Allah baade oinno sizottún modot sa, ítar mesal Allah dedde, dhoóñr uggúa fatkuwar hañsar mazé zai faní hone mikká lon no fai. Fatkuwar hañsar mazé fettuwa felai, matá uwai mikká di hoóde faníre matar. Bátor buk sói fare, maincé fanír buk sói no fare, Allar banda fanír tirai sói no fare. Dhoóñr ekkán moidanot fori giyé goi, dhoóñr uggúa fatkuwa lot faiyé, balti tákile rosi nai, rosi tákile balti nai, faní yó há forer. Besara sói no fari, fatkuwar faror mazé fettuwa felai, matare hénnikka di faníre matar. Ó faní añár, añár galor mazé ekkán gorí añár, añáttu fanír tirai beci lager. Faní aibó né? Awaz do, faní aibó né? Allah boyan dedde, ze manúic zendilla fatkuwar feçor mazé fet di baade faní magile faní no aiyé, añí baade ze manúic duniyattún hóboror mazé giyé, ítarattún honó ciz magile ítara di no fare. وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Aijja sóf inde Islam dormo lot fai, Islam dormo haré hoó, iye zani mani zodi soli no fari de noile, Islam dormor mazé Allah baade Allah mare sób kessú Allah gora diye, cíkar de Islam dormor mazé. Islam dormor foila kolimar mazé dui na, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Bái, mor muhtaram dosto buzurg, Allah miye donor Islam dormo haré hoó de, iyan zani mani soliyóre musolman ói duniyattún moribálla beggúne toufik douk. Hotá iyan Allah boyan de. إن الدين عند الله الإسلام. Ó mor banda ókkol, tuáñra Islam dormo átottún eri dile dhoóñr guná rihái diya. Duniyar honó dam nai, duniyar honó hakikot nai. Allar Rosule boyan dedde, والله ما الدنيا في الآخرة. Duniya hoó de yián ahérator nozdikor mazé kessú no. Hoto hondilla, إلا مثل ما يجعل أحدكم إصبعه في اليم فلينظر بما يرجع. Allar Rosule boyan dedde, biman sagoror mazé uggúa oñl buraisó goi, hoó oñl burailam. Oñl buraile faní hoddúr uribo só, hoó de dui fúça de tin fúça, hoó de faní uribo, dui fúça de tin fúça faní uribo. Dui fúça de tin fúça inde duniyar hayat, ek doriyar faní óilde ahérator hayat. Ze maiyafua de morot duniyar ek fúça dui fúça hayat loiyóre razi óiye, ahérator tola sára, gola sára, ek doriyar biman sagoror azab manúic ibá matát loi hóbor giyé fún óibo. Etolla hoó de Allar Rosule boyan dedde, duniyar Allar kosom, ó zator kosom añí hoóir, ze zator kobzai kudurotor mazé añí Muhammador jan asé, duniyar honó hakikot nai. Bái mor muhtaram dosto buzurg, Islam dormo mani zani haré hoó sini giyé de manúic ítarar hotá fúno. Ítarar hotá fúno. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أهل الجنة, jannati wala ókkole bóle jannat zonor baade يأكلون فيها. Jannati wala ókkole jannat zonor baade bóle háibo. Jannator mazé háibo, ويشربون, fiyaibo, hána fina háibo, 40 mon hána háibo, Allar banda hána fina háibo. Allar Rosule boyan dedde, ولا يتفلون, ítara bóle sef no háibo, galottún sef no félaibo. Zore bólo subhanallah. Ar to sef háiye de né, fan háile ruru boi tákile galottún sef háiye de né, hoó de jannati wala ókkole sef no félaibo, háibo, fiyaibo, ki no félaibo? Sef no félaibo. ولا يبولون, hoó de ítara fecáb no goribo. ولا يتغوطون, ítara hoó de faikána no goribo. ولا يمتخطون, nakó saf no goribo. En hoiye montor Allar Rosule sahabaye keram ókkole sual gore, يا رسول الله، قالوا فما بال الطعام؟ Ya Rosulallah, ítara hána fina háibo de, faní háibo de, hána háibo de, inor mamala ken óibo? Añára duniyar mazé hána háilam, faikánar rastar mazé faikána goijjílam, faní háilam, fecábor rastar mazé fecáb goijjílam. Ya Rosulallah, háibo de, loibo de, inor halot hondilla óibo? Allar Rosule boyan dedde, Duwá cóbdo boyan gorer Allar Rosule, جشاء ورشح. Hoóde jonnati ókkole uggwá dhek maribo, ó gori uggwá dhek maribo, 40 mon hána hái faribo, aró ebbar 40 mon hána hái faribo. Ó Allar banda, ar hodin bóle gam nilibo, gamin bóle كرشح المسك, mockó amborottún bóle kúcbu óibo, foro alhamdulillah. Jonnati ókkolor gam kiyóttu kúcbu óibo? Há? Mockó amborottún kúcbu óibo. Kúcir anondo, hoddá buli salondo, hoto kúci, jonnat, jonnat hoóde kúcir zaga. Mor muhtaram buzurg, abbar jonnat hoóde kúcir zaga óite Islam dormo hare hoóde, Islam dormo zani mani solon ekka ekka dorhar, beci dorhar. Bái mor muhtaram buzurg, إن أهل الجنة, jonnati wala jonnat zonor bade aró fúno hadis, Allar Rosul hoibo, ينادي مناد, uggwá awaz doiya bóle awaz dibo, jonnator boro dorozar sámne zai, yátoba Allah dibo, Allah ze zagat asé inte dibo awaz, yáto forista ókkol diya faibo. Hone dibo no, Allah dile to forista ókkol diya faibo. Jonnati wala jonnat golon bade ki hoibo de? إن لكم أن تصحوا فلا تسقموا أبدا. Ei jonnati wala ókkol, tuáñra hámica aram tákiba, tuáñrattú honódin biyaram no óibo, ar foro alhamdulillah. Añárattú hánik háñcani, hánik fadani, hánik biyaram, hánik uzu. Mane, Allar Rosule boyan der de, إن لكم أن تصحوا فلا تسقموا أبدا. Tuáñra hámica cánti táiba, biyaram no óibo. Ekka ekka kúci laibo, beci kúci laibo. Dui lombor dhak marer, وإن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا. Ze tará Islam dormo hare hoó zani mani giyé, Islam dormore matár taj banai, nizor zindigi banai giyé, Allar hukum nobir torikale zindigi giyé, jonnat foóñsi tarare kúckobori der de, وإن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا. Ei jonnati wala ókkol, tuáñra hámica zinda táiba, mout ar no aibo. Tuáñrar hañsé mout hoó de yián ar no aibo. وإن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا. Tuáñra hámica ki tákiba? Zuwan tákiba, tuáñra bura no óiba. وإن لكم أن تنعموا فلا تبأسوا أبدا. Tuáñra hámica jonnator niyamot loi malamal tákiba, kúcit tákiba, tuáñrattún honódin ar niyamot hári luwa no zaibo. Bái, jonnati wala ókkol ekka ekka kúci óibo, beci kúci óibo. Bái, mor muhtaram dustó buzurg, ajib cán kúci, jonnator kúci ben faite Islam dormo hare hoó de yián zana foribo, Islam dormor karkuna zani mani soli nizor zindigire bana foribo. Bái, mor muhtaram dustó buzurg, tóile alhamdulillah acá gora zar. Allah Kuran Córif ot hoó de, ó mor banda ókkol, tuáñra andikká Húdar ekkena dhoro, zeddúr dhoronor hók asé. No morileyó mon zekká moro, no morileyó musolman ói moro. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Musolman ói moro. Bái, mor muhtaram, beci kúci. Tamam kúcir bútore zobordosto kúci. Añí hotá yó hoi fura di felaiyó. Jonnati wala ókkol zettó jonnator modde foóñsibo goi, Allah awaz dibo. Hone dibo de? Ó jonnator Ferdous-or modde Allar arc óibo. Allar boiçók óibo, jonnatul Ferdous, jonnatul Ferdousottún Allah awaz dibo, "تريدون شيئا أزيدكم؟" Ei jonnati wala ókkol, duniya fondon uggwá adana dorojar uggwá jonnatire, last dorojar uggwá jonnatire duniya fondon 10 fon jonnator giros banaibo, Allar banda bout uggwá bibir malik banaibo. En thaimor maze Allaye hoibo, "تريدون شيئا أزيدكم؟" Ei jonnati wala ókkol, tuáñrare ar ekkán jinis añí barai diyum, tuáñra loiba né? Jonnati wala ókkole ki hoibo? Hotá gom gorí kiyal goijjó. Jonnati wala ókkole ki hoibo? "ألم تبيض؟" فيقولون, jonnati wala ókkole hoibo de, "ألم تبيض وجوهنا؟" Ó Allah, añárar namuk kala cehara tuñí for goijjó de no né? "ألم تدخلنا الجنة وتنجنا من النار؟" Ó Allah, tuñí añárare jonnat diyó, jahannamottú halasi diyó. Ó Allah, yáttun boro kúci ar ki magitam? Allah hoibo, mor ulamaye keram ókkolottu fusár loi, yián ki fusár loi? Añí tuáñrare arekkán ciz barai diyum de, yián ki na, añár ulamaye keram ókkolottu fusár loi. Bái, mor muhtaram dustó buzurg, Allah bole nizor kudurotir bole, nizor kudurotir bole fordare bole tuli felaibo. فيكشف الحجاب, Allah bole nizor kudurotir fordare bole tulibo. Tamam jonnator niyamot beggín felai Allah sagan, ek ruwaitor maze 40,000 bosór, arek ruwaitor maze 40 bosór. Allare bole engori saite bole suk laron sára. Jonnator tamam niyamot beggín fori engori saite bole 40 bosór, arek ruwaitor maze 40,000 bosór. Allar didar beci boro óibo. Mor muhtaram dustó buzurgó, aijja sokún loi keén keén gorí di, fottí ekzone báfa sinta gorí. Sokún diyé de hone? Allah diyé de, hotár forisoy loibolla dórmo diyé de, Islam dórmo. Bái, mor muhtaram dustó buzurgó, Allah mui edde onora fottí ekzonore za hotá ín hoilam, thaimor los de cíkka, za hotá ín hoilam, hotár ekkán kunkán mari hoi no faillé, zettór hotá buzái zainni, ektarár hotá loiyére Islam dórmo haré hoó de yían zani mani loi, nizor zindigiré banai, Allar hókor nobir torika loi, nizor zindigiré sonuwar de cúndor gorí duniyat debálla Allah mui edde onora beggúnore toufik dók. Ó bái, beci boro doulot Islam dórmo. Indur giridar mazé ki, tóur hánar mazé kiyamot asé, mok tóur ókkol de zodi jahannam dar goi de, lal hor berat jahannam dar goi de, afsusor hotá no. Kile tará dórmo lon no.